Sini, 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 sini. Ah. Alhamdulillah. Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk. Siapa namanya? Najwa. Siapa? Najwa. Najwa, kelas berapa? TKB. Kelas 1, pelajarannya apa kalau kelas 1? Nggak tahu. Diajari apa kalau kelas 1 di sini? Iya, TK, pelajarannya tuh apa di sini? Nggak tahu. Nggak tahu. Ma' èpongghâ kabbhi, kana' mon ta' osa tao, kana'. Pelajarannya itu apa? Diajari apa? Di Nias ini, pelajaran kamu ngajinya itu gimana? Pelajaran apa? Ada, ya? Pego. Cung-kuncung kunci. Ayo kamu, gini aja. Saya kasih uang 100, kalau kamu bisa baca surat-surat pendek. Saya pilih ya, suratnya ya. Ya, saya pilih. Saya pilih surat pendek yang paling pendek. Dalam Al-Quran ada surat yang paling pendek, namanya Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Ayo baca. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'akal huwal abtar. Ya, ya, ya. Bentar, saya cari uangnya. Lah kadhung maso'. Sebentar, sebentar dulu. Nih, saya kasih 200. Sudah, sudah, sudah. Aduh, la èkabelli pentol la kana', ya. Èkabelli es ngara. Aduh, la ollè 200 la dâteng mellè es. Alhamdulillah. Aduh. Lebur, Pak. Ollè hadiah langsung entar ka es dong-dong. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng kaulâ ajunan memanjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah dengan talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Karena di pagi hari ini kita bersama masih diberikan keselamatan, masih diberikan panjang umur, masih diberikan kesehatan. Semoga terus sehat. Lar moghâ dhâr ghi' lanjhâng omor. Ghi' ta' tè-matè. Tapi dengan syarat fi taatillah wa taati nabiyyih. Kita panjang umur semata-mata taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, tanpa terasa, arè samangkèn ka'dinto ampon arè Sabto. Hari Senin yang akan datang ka'dinto ampon pertengahan bulan Sya'ban. Maka malam Selasanya itu adalah malam nisfi Sya'ban. Malam keramat. Di samping keramat, mon can rèng Madhurâ, malem berrit. Kodhu berhati-hati. Rahmat Allah turun pada malam itu, maghfirah Allah turun pada malam itu. Tapi alangkah tidak bahagianya bagi beberapa orang di malam itu. Orèng è malem ka'dinto èsapora sareng Allah. Orèng è malem ka'dinto èparèngè rahmat sareng Allah. Tapi ada pengecualian. Siapa pengecualiannya? Adalah orang-orang yang masih berseteru, tidak damai dengan saudara-saudaranya. Dhâddhi, empèyan nèng è malem Salasa mon ghi' atokaran bân tarètanna, mon ghi' ta' panyapa bân tarètanna, berarti yap-siyap sampèyan tadâ' èsapora dhusana. Ma' cora' bâk ngètèk. Sossa. Sossa sampèyan. Tako' ta' èsapora sossa. Molè nyapa marèn. Siap nyapa? Ongghuwân. Dinah empèyan amoka tembok demi kebahagiaan sampèyan è dhunnya bân akhèrat. Perkara dia tidak menyapa, tidak menjawab, berarti sudah bukan tanggung jawab kita. Tinggal ghânèka sè ta' èsapora. Napa polè mangkèn la hadir, padâ hadir sè ta' nyapa. Dhâddhi mangkèn nèka padâ ta' hadir sè ta' nyapa, ompama marèna molè, lepas salaman, yâ. "Assalamualaikum." Ta' ètarèma, bânnè urusanna kita. Sè penting kita ampon punya niat baik. Allah yang tahu. Betul? Apa-napa? Èman, malem Salasa kaulâ bân sampèyan malè èsapora, malem Salasa kaulâ bân sampèyan malè ollè rahmat Allah. Karna, mohon maaf, Bapak Ibu, kaulâ bân panjhennengngan mon kèng jhât kèng ngambuwâghiyâ lakowanna dhibi', sulit kita masuk surga. Kalau tidak kita mengandalkan rahmat Allah. "Lan yudkhila ahadan amaluhul jannah." Tidak ada satupun amal yang menjamin manusia itu masuk surga. Kaulâ manjhengnga, è budi ta' ngatao'en. Nèser wae è budi wae. Adhu, akopa' la kana. Tidak ada satupun amal manusia yang bisa menjamin masuk surga. Kemudian ada sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad, "Wala anta?" Sanaosa ajunan, apakah ajunan sebegitu juga? Apakah Anda sebegitu juga? "Wala ana." Amalku juga tidak ada yang mendorong dan bisa menyelamatkan aku, menjamin aku masuk surga. "Illa ayyataghammadaniyallah birahmatin wa fadlin." Kecuali, kata Allah, saya diliputi oleh rahmat Allah dan anugerah dari Allah. Manusia yang dijamin masuk surga adalah Nabi Muhammad. Itu pun masih tidak mengakui amalnya bisa menjamin. Apa polè kaulâ bân sampèyan sè sampè' mangkèn ghi' tadâ' kabhâr jhâ' maso' sowarghâ? Adâ' ghi' WA tadâ', SMS tadâ', bisi'-bisi' tadâ'. Pas ghun orèng sampèyan maso' sowarghâ, jhâ' wa-matowa, abâ'na dhibi' padâ ta' tao. Betul? Kita ndak ada jaminan. Nabi Muhammad saja dari saking tawaduknya bersabda seperti itu, apalagi kaulâ bân sampèyan. Paham? Kita ini mangkèn panèka, sè hadir panèka, di samping kèng terro bâdâ'â ngèrèngngaghin pangajiyân, terro ngajhiyâ, di samping juga ingin hadir di imtihan akhir sana, Madin Nurul Komariah. Di hari ini juga kita kan ingin mendapatkan rahmat Allah, betul? Empèyan mon ta' tao ka rahmat, jhâ' ta' osa ngèdhing ka rahmat mabârâ' matèmor madhâjâ ka lao'. Aro rahmat nyaman. Pak Rahmat, mohon maaf. Aro rahmat nyaman. Rahmat itu berarti belas kasih. Wis, saya baca kitab baru saja dari perjalanan Bondowoso ke Jember, ke Jatisari, ghulâ ghi' bhuru maca kitab. Makna Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahman itu artinya azimur rahmah. Ar-Rahim itu maknanya adalah daimil ihsan. Ar-Rahman itu maknanya adalah Allah itu sangat agung belas kasihannya. Ar-Rahim itu maknanya adalah daimil ihsan, Allah yang tidak pernah berhenti memberikan kebaikan kepada orang lain, kepada makhluk, kepada ciptaannya. Tidak pernah selesai-selesai memberikan kebaikan. Coba, andaikan bukan rahmat Allah, kita bersama ndak mungkin hadir di sini. Anapa? Mungkin è compo'an bâdâ banjir. Mungkin è compo'an mangkèn panèka parappa'na marè atokar binè bân lakè. Maso' ka kanto sompek, akhirnya gagal. Betul? Mungkin sampèyan Mangkèn nèka parappa'na bâng-tabâng setoran. Sèngghâ sampèyan pèkkèrra posang. Kalau bukan karena rahmat Allah, kaulâ bân sampèyan ta' kèra bisa hadir ka ka'dinto. Termasuk Muslim. Muslim mon pas bermasalah è romana, makè apidato, insyaallah, bhung ta' sambung. Tapi karena rahmat Allah, karena ada belas kasih dari Allah, ada cinta kasih dari Allah, kita bersama hadir di sini. Bahkan kaulâ bân sampèyan hari ini diberikan ketenangan oleh Allah. Buktinya jhâ' tenang. Ghâjâ' manossa sè rabu sambi mèsem kabbhi. Padahal tidak semuanya ongghun mon dâlem atè nèka. Mon ongghun neng dâlem atè kaulâ bân sampèyan nèka padâ senneng, padahal tidak semuanya. Kèng gara-gara toju' è ka'dinto, kita ada akan tambahan rahmat. Ya Rahman, ya Rahim, irhamna, amin, ya Rabbal alamin. Makè nèka sè èkatako'è sampèyan. Ojhân. Nèka rahmat Allah panèka. Rahmat Allah. Kèng anapa mon pangajiân ma' èkatako' rahmat Allah panèka? Anapa? Polana ta' kèra konsentrasi. Mon durus-durus, arè pas molè dhâggi'ân. Pas ngoca', kan berarti bukan rahmatnya Allah. Ini rahmatnya Allah mon toron. Anapa? Panjhâ' bisa odi'. Mangkèn parappa'na ru-birun panjhâ', orèng bâkkèn pelengngen ta' neng tanya'aghi pèssè. Biyasana mon la ru-birunna panjhâ', masjid rammè. Parappa'na ta' negghu' pèssè. Dhâddhi hoso sanèka. Awèrèt tasbihna dâlla ta' ètemmo. 100 korang, betul? Dhâggi'ân marèna nèka, bulân Ramadan, pas bâdâ sè ngarè' padi. Pas èkèrèm bân rèya. Sè ngarè' padi pas èkèrèm bân bu-embu. Alhamdulillah. Adhu, pas ngakan. Bâdâ orèng entar ka sabâ sambi ngakan, bâdâ orèng entar ka masjid pas ghi' èpatabâr, mayu sè ngakan èko. Sala la ta' apasa, pas ghi' jâg-ajâgân orèng ta' apasa. Bâdâ tadâ'? Padâ makè neng ka'dinto bâdâ? Ta' osa teng-ngèteng neng rung-bârung, ngakan makè neng è sabâ bâdâ? Aroko' è sabâ makè pasa'an bâdâ? Luar biasa. Oh, luar biasa. Bânnya'. Sè ngapa sampèyan? Ghulâ ta' tanya ka sampèyan, ya. Atanya ka pendukung, arè. Mon binè'an andi' alasan, "Dâ' powasa, Pa'." "Ta' ngennèng." "Dâ' powasa, Pa'." "Haid." Mon rèya, arèya, "Dâ' powasa, Ustad." "Haid." Ta' kèng mènta bâlâkbâk orèng. Èdu'aaghi, ya, mandhâr sehat, ah. Panjang umur. Diberikan kemampuan untuk beribadah di Ramadan. Amin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Ighfir lana dzunubana. Ya Allah, berkahi di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma amin, ya Allah, amin, amin. Wa Sya'bana wa ballighna. Ighfir lana dzunubana. Rabbana. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Ighfir lana dzunu. Sekali lagi, sekali lagi. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan. Amin. Mandhâr mustajab. Amin. Semoga diterima oleh Allah. Amin. Semoga kita semua betul-betul umur kita sampai di bulan Ramadan. Amin. Dan kita bisa maksimal beribadah di bulan Ramadan. Amin. Karena kekuatan itu bukan milik kita semata-mata, kekuatan hanyalah milik Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pon, saya ingin membahas tentang masalah imtihan akhir sanah. Nèka wali santri rabu, ghi, hadir, ghi? Èngghi? Alhamdulillah. Bapak Ibu, sampèyan mènabi andi' ana', terro andi' ana' sè bhâghus, betul? Sè koca' bhâghus nèka napa? Nèka nè, orèng nèka sè bhâghus nèka andi' tello'. Mon la andi' tello', berarti sampèyan pottrana bhâghus. Mon ghi' ta' andi' tello', ampon. Satu, dia itu memiliki rasa takut kepada Allah. Yang kedua, dia punya ilmu. Yang ketiga, dia memiliki akhlak yang baik. Makè ta' andi'â, makè mèskèna, mon andi' tello' nèka, berarti pottrana sampèyan sukses. Tapè makè soghiyâ, sultan, sultan, the sultan, the boss. Tapè mon ta' andi' tello' ka'dinto, berarti ana' ghulâ bân sampèyan gagal. Gagal. Pakellar ampon dhâddhi jhurâghân. Pakellar ampon orèng panèka orèng luar biasa hebat. Tapi bilamana, satu, dia tidak takut kepada Allah. Dua, dia tidak memiliki pengetahuan. Tiga, dia tidak punya akhlak yang baik. Berarti hidupnya gagal. Gagal. Huh, nèka. Yuk, kita bahas hari ini. Satu, memiliki rasa takut kepada Allah. Bapak Ibu, untuk bisa takut kepada Allah itu syaratnya satu, dia punya iman. Kalau tidak punya iman, berarti dia tidak punya takut kepada Allah. Oleh karena itu, dalam Al-Quran yang dipanggil untuk beribadah adalah orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu. Amanu. Bânnè aslamu. Amanu. Beriman, bukan hanya Islam. Mon rèng Islam, bânnya'. Bânnya' rèng Islam. Dhâddhi sè dhunnyana rèng Islam bânnya', Jember rèng Islam bânnya'. Full. Full. Bânnya'. Full. Kèng nyarè orèng yang betul-betul beriman. Nah, tanda tanya besar. Qalatil a'rabu amanna. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Ada orang-orang Arab berkata, "Kami beriman, Muhammad." Ditegur oleh Allah, "Katakan Muhammad, kalian tidak beriman, tapi kalian hanya bilang kami Islam, bânnè iman." Kenapa? "Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum." Iman masih belum masuk ke dalam hati kalian. Ah, ghulâ tanya mangkèn. Ta' langkong saporana. Jujur ya. Jujur. Maaf, maaf, Pak, kata-kata saya mungkin agak, maaf, agak nyelekit. Orang Islam banyak apa tidak? Ta' langkong. Apakah ada orang Islam yang tidak sholat? Loh, bânnya' ghi. Arè jujur. Kalangkong bâdâ empèyan, yu. Jhâ' ano ghulâ ta' nemmo jawaban. Alhamdulillah, jur-jujur ya. Makè sala mon jujur, okomna insyaallah ringan. Tapè mon orèng sala tapè ta' jujur, okomna atamba. Karena sampai di pengadilan dia bilang, "Kamu kenal ini?" "Ndak." "Apa sampeyan pernah melakukan ini?" "Ndak." Abit ro èokom ro. Tapi bilang gini, "Kamu kenal orang ini?" "Iya, Pak." "Apa ini betul yang memberikan uang kepada Anda?" "Iya." "Apa sadar Anda kalau ini salah?" "Iya." Jujur kan? Ternyata sesuai dengan tuntutan dia harus dihukum 7 tahun. 7 tahun ongghu, èokom. Sret. Pas jujur nèng èokoman. Karè 3 taon. Karè 3 taon. Jhâ' rèng jujur. Betul. Tapi bila tidak, anu, tidak, tidak, ngajuwâghi banding, jhâ' èpasara. Oleh karena itu, ghulâ ghum, ya, jhâ' nya'-bânnya' bânta. Kamu salah? Ya. Kamu sering melakukan dosa? Ya. Tapi tidak seperti itu. Mengapa? Karena mulut kita pada waktu itu sudah ditutup, dikunci oleh Allah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Kami tutup, kami kunci mulut mereka. Yang akan berbicara tangan mereka, yang akan menjadi saksi kaki mereka. Ayo, dâ' remma. Mon la tanang sè ngoca'. Ta' langkong, ya Allah. Can tanang. Ghulâ marè pangèco' nèka. Maca apa? Colo' lè totop. Can soko. Yut. Kenapa? Karena sè èajhâk ajhâlân soko. Pas can tanang, can tanang ollè. Nèka marè panegghu' rèng-sabhârâng. È teng-pettengnga iku. Can soko, yut. Ayo ngoca' napa sampèyan? Ayo. Nèka ghulâ kadhâng negghu'ân pèssè sè halal ta' halal. Can soko, yut. Ngoca' napa sampèyan? Mau dâ' remma sampèyan? Ndak bisa. Maka oleh karena itu, hari ini yang dipentingkan ghulâ bân sampèyan. Para bapak, para ibu, sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Kalau kita paham bahwa kita banyak dosa, ta' nèngkop cokop istighfar, tapi harus mengakui dalam hati bahwa kita banyak dosa. Mon la lem-malem rowa, empèyan mon marè bhâjâng Isya rowa, kan ta' patè bâdâ orèng. Pas ngoca' sanèka empèyan. Ghulâ rajâ dhusa, ya Allah. Bucco', ghulâ bucco', bucco'. Ma' pojhur dhusa ghulâ ta' bâceng, jhâ' ano bâceng. Sakampong kanto lobâr, nèng Gumelar lobâr, capo' bâcengnga dhusa ghulâ. Sapora'aghi, ya Allah. Bagus. Karena apa? Karena kata Rabi'ah Al-Adawiyah, istighfar kita itu seringkali masih butuh istighfar yang lain. Mengapa? Karena kita beristighfar, tapi hati kita bukan beristighfar. Sè katerro napa? Lancar rejekkè. Bân maca istighfar, oh iyâ, ikowa. Bârâmpa saarè samalem? 1000, ikowa. Apa tojjhuwânna, bân? Yâ, molaè lancar, iyâ, nèka. Ah, berarti istighfarnya bukan betul-betul minta sapora, tapi kadang istighfarnya kèng untuk niat yang lain. Ayo, minta sapora mangkèn, ghulâ bân sampèyan. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. رب زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا. أستغفر الله. أستغفر الله. رب زدني علما نافعا ووفقني عملا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. رب زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا. ووفقني. Yang kedua, ilmu. Lah, rèng Madhurâ ampon ngoca'an sè koca' ilmu nè ngil-nongngil ta' ètemmoè. Rèng Madhurâ ngoca'an sanèka. Ilmu, apa ilmu jadi? Ngil-nongngil ta' ètemmo. Apa maksudnya? Dia itu sebenarnya ilmu itu antara orang mon èabâs dâri fisik, ta' èpangghi bhunten. Ka'emma sè alèm, ka'emma sè ta' alèm, kan ta' èpangghi. Iya kan? Ndak jelas, tapi dâri kalakowanna èpangghi. Ini orang berilmu apa tidak? قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Katakan Muhammad, apakah sama orang yang punya ilmu dan orang yang tidak punya ilmu? Nèka ta' osa jawab, ta' kèra padâ. Bhender. Abhâjâng ta' andi' èlmo, ngimami, makmumma padâ ghendheng, lebur. Makmumma ghendheng, imamma ghendheng. Lebur. Abhâjâng. Tello'an è budi, imamma sèttong, padâ ghendhengnga. Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngèdhing kabhâr, apa yang diikuti imam harus diikuti makmum. Betul? Apa yang dilakukan oleh imam harus diikuti oleh makmum. Kan sanèka kan? Bhender. Mon imamma ruku', noro' aruku'. Mon imamma sujud, noro' asujud. Betul? Imamma maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarèng pas sepakat è budi. Bismillahirrahmanirrahim. Patolè imam. Ambu, ambu, ambu. Ya batal kabbhi. Mon imam la mergem kadhâriyâ. Pas makmum aghellâ'ân kabbhi. Ya batal kabbhi gara-gara ghendheng kabbhi jârèya. Saya ditanyaki, "Kenapa kamu harus ikut?" Loh, katanya makmum harus ikuti imam, Ustaz. Ya tidak semuanya harus ikut. Kalau bukan waktunya ikut, jangan ikut. Oh, siap, Ustaz. Allahu Akbar. Neng-neng è budi ta' noro'. Waladdallin, amin. Mari maca, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar." Aruku', pagghun neng-neng è budi. Sallam marè ngolok salam, pangoca', "Bâ'na ma' ta' noro' molaè ghellâ'. Ma' jheng-manjheng, can makmum, can mon bânnè bâktona soro jhâ' noro'." Apa ma' ta' noro' sakalè? Ma' ta' èberri' aba-aba bilâ bâktona. Arè padâ ghendheng arè nyamana. Hah? Bhender. Sampèyan enga' lambâ' bâdâ film-film mendidik, film mendidik sinetron Deddy Mizwar, enga' sampèyan? Èngghi kan? Apa ro nyamana? Hah? Para Pencari Tuhan. Imamma ngoca', "Luruskan." Ma'mumma tarèng atolè kèya, "Luruskan." Para Pencari Tuhan. Iyâ, jhâ' rèng can soro noro' iku. Apa yang dilakukan oleh imam, maka harus diikuti oleh makmum. Dhâddhi imam alako dâ' iyâ, alako kabbhi. "Luruskan." Makmum tarèng ngoca', "Luruskan." Angkana, kita harus punya ilmu. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap ibadah yang dilakukan oleh orang yang tidak punya ilmu, rata-rata, rata-rata tidak diterima. Arapa? Yâ, mon la sala ngajhâri. Mangkana sampèyan cari ilmuna. "Lah, Ustaz, saya dulu ndak punya ilmu, Ustaz. Tapi sekarang saya melihat ada orang-orang, kadang saya tanya, 'Monggo, terus sampean gimana ini?' Ya, saya ingin punya anak yang pinter." Pasakola di madrasah diniyah. Kèng rata-rata madrasah diniyah nè kurang diminati, ta' padâ bân sakola'an umum rowa. Anapa polana? Rapot jhâ' ta' paju èko. Ta' paju. Ijazana ta' paju èko, ah. Bâdâ tadâ' sè ngoca' nganèka? Lah, tarèng bânnya'. Ini bukan hoak, betul-betul terjadi. Nèka bânnè urusan ijazah, nèka bukan urusan formal, tapi ini adalah urusan kita punya ilmu. Kenapa? Karena ya tadi, kalau tidak punya ilmu, ibadahnya rusak. Tidak diterima. Dâremma mon ta' ètarèma? Ma' bâdâ marè abhâjâng sobbhu asolat sonnat. "Usolli sunnatan ba'diyatas subhi." Saya sholat sunat setelah sholat subuh. È dimma bâdâ sholat sunat marèna sobbhu? Sanè teggur rata-rata dia ndak mau. "Mas, sampean tadi sholat apa?" "Sholat ba'diyah subuh." "Loh, kok sholat sunat?" "Ya kan qobliyah ba'diyah. Qobliyah sebelum, ba'diyah setelah." "Loh, sebelum saya kan sudah. Kan berarti tinggal setelah." Terrossaghi. Terrossaghi. Tidak semuanya ada setelah. Yang ndak boleh itu setelah mana? Setelah asar dan setelah subuh. Itu ada ilmunya. Aduh, kor la bâdâ apa lè ros-toros. Arè marèn pasa'an. Polana tabâbâs ta' asaor. Tarèng maso' ka kamar pas èpettengngè. Pas ngakan. Pas ètanya'aghi, "Loh, ma' makan?" "Kan masih malam, èko." "Loh, kok malam?" "Ya kan malam maknanya gelap. Ini kan gelap, jadi mon rèng gendheng." Jhâ' la kol 6 ghi' asaor. Ajâ bânnè asaor, lapar. Otabâ gendheng kabhuru. Ompama ra bâdâ rèng cè' gendhengnga rowa. Tidak boleh makan ya sampai sholat maghrib. Tè'-dântè'an maghrib ghi' ta' èmolaè. Pahadan dhibi'. Gendheng nyaman rowa. Ya ndak mungkin bisa seperti itu. Ya, jhâ' rèng bâdâ ghi' ta' adzan la ngakan. Ta' osa adzan, jhâ' la kèng la ngakan. Bâdâ sè lebur, ma' ngakan dhuhur bân. Nèser tangana apasa ghân dhuhur dâ' kancana èko. Allah, harus punya ilmu. Tapi maaf loh, Pak, Ibu, orang mencari ilmu itu jangan sebentar. Karena kalimatnya pakai fi'il mudhari'. "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid dini wa liyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdzarun." Shadaqallahul azim. Di mana itu, Ustaz? Di dalam surah At-Taubah. Apa kata Allah? Orang yang beriman itu jangan berperang semua. Makè la mosèm perrang, ya bah perrang kabbhi. Andaikan ada sekelompok yang tafaqquh fid din, mencari ilmu agama, belajar ilmu agama, tapi di situ pakai fi'il mudhari', liyatafaqqahu. Berarti kalau fi'il mudhari' itu, Yadullu ala dawam wal istimrar. Itu maknanya apa? Berkelanjutan, bukan hanya sebentar. Oleh karena itu, Sayyidina Ali menyatakan, salah satu syarat pencari ilmu itu adalah tulu zamanin, waktunya lama. Mon diniyah nèka kan bâdâ ennem kellas ini. Ennem kellas ini. Ma' dâ' sè ajâwâb, dâ' sè tao rè kellas jhâ' kellas bârâmpa. Wali murid papa'an ta' kaè rèya. Adâ' sè tao kellas jhâ' kellas bârâmpa'an, è. Adâ', iyâ. Tiga kelas. Kelas berapa, Nak? Oh, kelas A, B, C. Kalau A itu apa? Oh, yang paling besar. Jadi yang paling besar A. Terus di bawahnya, hah? B. Di bawahnya lagi C. Jadi yang paling kecil C. Hah? Kamu kelas berapa, Nak? Ini yang paling besar ini. A. Oh, kalau sudah kelas A itu biasanya apa yang dipelajari? Nahu. Oke, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Ya Allah. Coba, kamu sampai bab apa sekarang? Ya. Enjâ' èajhâr. Enjân-nganjân ghi' sè ghurung ghi' kowa. Ma' ngoca' marè. Ko' la karè akopa'. Belum. Sudah. Ya, bab apa, Nak? Apa bab seblak? Oh, sudah masuk fi'il mudhari'. Fi'il madhi sudah tahu. Fi'il mudhari' sudah tahu. Sudah. Alhamdulillah. Tahu kamu ciri fi'il mudhari' apa? Saya kasih 100.000. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ciri fi'il mudhari' apa? Cirinya, sebut saja satu. Siapa yang tahu di antara murid-murid yang tahu? 100. Siapa yang tahu, dur-nyolodur, ya. Ta' ngèdhing kabhâr, ya, bâdâ du'uman pèssè. Nah, 100. Ayo sini. Ayo sini, Nak. Ayo sini. Jangan takut. 100.000. Sini. Ayo, Nak, sini. Sini, sini. Ndak ada? Ya, pèssè salamet, ya. Ayo lakè'an pola, mungkin yang laki-laki ada yang tahu. 100. Sini, Nak, sini. Ayo sini. Ayo. Alhamdulillah, oh, arè kita tunjuk ongghâ kadâ' deh. Ter ta' dus-nodusna bânjong. Ayo, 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 ayo. Kelas berapa kamu, Nak? Lima. Kelas berapa? Lima. Ma' la bâdâ lèma' can tello'an. Arè solonduban rè dimma rè? Di sini kamu kelas berapa? Lima. Lima. Kamu sekolah di sini? Oh, mon ta' sakola dinna', Cong. Sè sakola dinna' sapa? Ayo, yang seragam. Bu, turun. Kellas lèma'. Ya, tello' kellas. Ayo sini. Malu. Atau di sana kamu jawab, minta mik. Ndak. Apabila kok semari apidato ribing. Ayo, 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 siapa yang tahu? Mana? Itu yang kecil. Allahu Akbar. Mon tao ajâwâb ongghu èberri'na 200 sakènè'. Sekolah di sini. Ayo, ayo, sini, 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 sini. Alhamdulillah. Cek, satu, dua. Ayo, naik, ayo. Sini, nak, sana. Sini, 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 sini. Ah. Alhamdulillah. Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk. Siapa namanya? Najwa. Siapa? Najwa. Najwa, kelas berapa? TK B. Kelas 1, pelajarannya apa kalau kelas 1? Nggak tahu. Diajari apa kalau kelas 1 di sini? Iya, TK, pelajarannya tuh apa di sini? Nggak tahu. Nggak tahu. Ma' èpongghâ kabbhi, kana' mon ta' osa tao, kana'. Pelajarannya itu apa? Diajari apa? Di Nias ini, pelajaran kamu ngajinya itu gimana? Pelajaran apa? Ada, ya? Pego. Cung-kuncung kunci. Ayo kamu, gini aja, saya kasih uang 100, kalau kamu bisa baca surat-surat pendek. Saya pilih ya, suratnya ya. Ya, saya pilih. Saya pilih surat pendek yang paling pendek. Dalam Al-Quran ada surat yang paling pendek, namanya Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Ayo baca. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'akal huwal abtar. Ya, ya, ya. Bentar, saya cari uangnya. Lah kadhung maso'. Sebentar, sebentar dulu. Nih, saya kasih 200. Sudah, sudah, sudah. Bâlâ posang. Arè ghun 200 la posang. Sudah. Sudah, Allahumma shalli ala Muhammad. Betapa indahnya punya anak yang masih dini umurnya, ampon onèng maca "Inna a'tainakal kautsar". Ghuru bânnè kèng ta' apal, kèng lè-tolèyan. Lè-tolèyan, tidak konsentrasi. Lanjut ya. Berapa menit, Lelim? 45. 15 menit lagi. Bâ, apa jhâ' la sajjhâm, Mbak? Mènta 2 jhâm. Ya, korang-korang bân ngerep pèssè bân ta' tao. Gulur beng. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Sekali lagi, sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Habib, salam alaika, salawat. Yang terakhir, akhlak. Kalau barusan bertakwa kepada Allah, yang kedua punya ilmu, yang terakhir akhlak. Saya ingin mengungkap ada satu hadis yang kaitannya luar biasa. Coba. "Ma min da'watin yad'u bihal abdu afdalu min Allahumma inni as'alukal mu'afata fid dunya wal akhirah." Tidak ada doa yang paling utama yang didoakan, yang dipanjatkan oleh hamba Allah dibandingkan, "Ya Allah," empiyan minta sè nèka, "Ya Allah, saya minta ampunan dan selamat di dunia dan akhirat." Dhâddhi tadâ' sè lebbi utama katèmbhâng ghânèka. Dhâddhi empiyan èpasalamet, minta ampunan dan selamat di dunia dan akhirat. Itu doa tertinggi. Ampunan dan selamat. Al-mu'afah fid dunya wal akhirah. Ini semua bisa terwujud bila mana kita punya akhlak baik. Kaulâ bân empiyan terro salamet nèng è dhunnya. Mon orèng andi' akhlak sè bhâghus, salamet. Kenapa begitu? Karena rata-rata orèng lebur ka ngabâsaghi orèng mon akhlakka bhâghus. Betul? Empiyan la pasoghi'i orèng, mon akhlakka ta' bhâghus, bâlânnyet ngabâsaghi orèng. Empiyan la pahebatin pejabat sampeyan, tapi sering meremehkan orang lain, pasti sampeyan tidak mau bergaul dengan orang itu. Betul? Sehingga apa kata Nabi? "Kamu tahu, ingin tahu selamat? Iya. Jaga mulutmu. Amsik alaika lisanak, jaga mulutmu. Amsik lisanak, jaga mulutmu." Colo' nèka para rabu mon kadhung to'-ngalto', sakampong nèka bisa dhâddhi atokaran. Iya kan? Iya, nèka lebih dahsyat daripada smartphone, telpon pintar, ghi' pènterran nèka, mon soro abâi-ghâbâi. Mangkana bânnya' orèng mon ngèdhing bhânta bânnè èkorangin, ètambâin. Betul? Ètambâin. Jhâ' rèng bhârâng sè ta' ghenna, ghuru para rabu ta' patè dhing-kèdhing, ètambâin polè. Bahkan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sampè' menyimpulkan. Arapa ma' bârâ' rowa ma' cè' soghina? Ta' tao. Tao kok. Arapa? Bân sorè ngobbhâr mènyan. Berarti kan bânnè ghun napa ghânèka? Berarti kan sampè' menyimpulkan. Mon ngobbhâr mènyan kan berarti sampèyan pèkkèrra kan macem-macem. Oh. Oh. Pesugihan mon dâ' iyâ. Ah, bâgi tambâin rowa. Kan matè bâ' ana'na rowa. Tarèng lè tambâi la. Kan matè ana'na rowa. Arapa? Tumbal rowa. Tao dâri sapa? Bâdâ orèng ngoca' nga' nèka, bâdâ tadâ'? Eh, can RCTI lambâ'. Waspadalah. Bâdâ orèng kadhâng menyimpulkan, bâdâ orèng daerah Gumelar, lebur asolat malem, pas ngajhi Qur'an lem-malem. "Wa aqimus salata wa atuz zakat." Terros èbâca lem-malem, lem-malem, malem. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Bâk ranyè, pas ngoca', pas bâdâ rèng sakè' è bârâ'na. Bhender, Pak. Bhender, pas sakè'en can dokter dâ' panyakètta. Bhender, Pak. Bhender, Pak. Padahal dokter itu menyimpulkan katanya tidak ada penyakitnya. Coba empiyan entar ke rumah sakit yang alatnya lebih lengkap. Pasti bâdâ panyakètta. Iyâ, mon entar ka puskesmas. Jadi soro dâ' bâdâna jhâ' rèng kadhâng radiologi tadâ'. Arongsana dâ' emma, ka rumah sakit, apa polè CT scan, apa polè MRI otabâ MRI. Tadâ'. Coba tèngghu, wah, langsung. Nèng sèhèr, ya. Sèhèr, sèhèr, kono sèhèr, sèhèr. Santet, ya, santet, santet, ya. Ma' rèya bân sorè pas panas. Ya. San lagghu-lagghu ma' pas cellep. San-sore panas, san ghu-lagghu pas cellep. Aduh, ternyata setelah di-check up, lengkap asam lambung. Ma' bâdâ sè hèr ka asam lambung. Jhât bur-leburna arojhâk malolo. Panas, pas tabun, potthon dâ' enna' napa. Pas tako' sè matèya, jhit-ngejjhit malolo. Aro bânnè kennèng sèhèr. Arowa kadhâng mon bâdâ tatangghâna mellè mobil, ro pas takerjhât. Aghellâ' kabbhi. Berarti ya, pengalaman dan ada. Ada apa tidak? Merasa apa tidak? Alhamdulillah. Merasa iko. Ta' èghâressa kana' jhâ' ngako. Ghenna' gumelar. Tapi saya berharap setelah ini semuanya menjadi orang-orang baik. Amin. Semuanya diangkat derajatnya oleh Allah. Amin. Semuanya diberi lancar rezeki. Amin. Semuanya diangkat derajatnya. Amin. Semua dipanjangkan umurnya. Amin. Iyâ la, iyâ la. Embu marè la. Apa ghi'? Mangkana kaulâ bân sampèyan. Mon andi' akhlak bagus, itu adalah bela diri yang paling hebat. Saya ulang, bela diri yang paling hebat bila mana dia punya akhlak yang baik. Mon ghun andi' bela diri, sè dâ' iyâ, ro. Sè dâ' iyâ, ro. Mon pas sombong, èpacenthar bân orèng. Èpacenthar, mon ta' bârâ, pèpèna tambellengan. Aro bânnè bela diri, rèya untuk membela diri berarti untuk pertahanan. Bânnè kor la bâdâ orèng la salaè. Bânnya', bânnya'. Kor la andi' silat, terawang, anu, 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 pas kor rèng-orèng bhâi salaè, jhâ' sakejjhâ', pas atantangan. Mayu mana caroka. Sehebat-hebat orang itu, pasti bâdâ sè lebih hebat polè. Hati-hati, hati-hati. Ècontos bârâ jhâ' la pola. Dâ' remma carana? Dengan akhlak yang baik, terus kemudian kita belajar bela diri, bahwa itu orangnya insya Allah orèng sè cè' salameddhâ. Ah, mon bâdâ rèng la nyala, kèng la abâ' la tapèpèt, èpèntong, alabân. Sih, aro ghâghâ. Kor bânnè orèng neng-neng pas èpèntong. Mayu. Maso' ka binèna orèng, ocol bela dirina. Mèrèng makè lè'èrra jhâ' la pola. Mangkana akhlak itu penting. Sehingga Nabi Muhammad yang dipuji bukan muka, bukan paras, paras muka, bukan wajah, bukan keelokan wajah. Padahal Nabi Muhammad paling tampan di dunia. Nabi Yusuf sudah tampan, tapi tidak seberapa. Itu hanya sepertiga katanya. Maka kaulâ bân sampèyan ta' langkong nyo'on sapora. Setampan-tampannya Nabi Muhammad, ternyata yang dipuji oleh Allah bukan ketampanan Nabi Muhammad, tapi akhlak Nabi Muhammad. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Muhammad, engkau adalah orang yang punya akhlak yang luhur, yang tinggi. Berarti akhlak itu melebihi segalanya. Mandhâr ana'na sampèyan mandhâr andi' akhlak sè bhâghus. Èngghi? Mandhâr andi' akhlak sè bhâghus. Dinah makè ghi' mellèr partama, biyasa. Pao bânnè langsung messa', ghi' cèlo' kadâ'. Kèng dinah jhâ' jhi'-bâjhi' ka cèlo', cèlo' ro ghi' èkarojhâk. Jhâ' jhi'-bâjhi' ka rèng celleng, kopi celleng, ghi' ènom, ghi' maseggher. "Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzabannar." Ya Allah, tidak ada yang sia-sia apa yang Kau ciptakan, semua pasti ada manfaatnya. Alhamdulillah, lakèna sampèyan makè la ghighirân, aro bâdâ manfaatta. Kocèng ta' pernah. Ha, maso' ka dâlem kocèng. Maso' bân mon sè bân. Kan kerras lakè. Kèng biyasana orèng-orèng kerras, Guru. Aro orèng alèburan ari'-bherri', pèlak orèng, mon lèbur kerras. Sè berrâ'-berrâ' rèya mon orèng neng-neng, ro. Itu sulit loh. Kita mau ngomong sama orang yang sekedar diem. Neng, neng. Datar dâ' iyâ, ro. Aro bahaya, ro, ampo dâlem. Hati-hati berhubungan dengan orang yang kayak gitu. Jangan pernah bersalah kepada orang itu. Sekali bersalah, ndak selesai orang itu. Betul? Tapè mon bâdâ orèng pak, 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 sekali emosi, cepet dia selesainya. Mon parlo hari-hari. Biasa saja lah kan. Tèko, Pak, empiyan binèn sè ta' langkong nyo'on sapora. Yang banyak bicara, kan mon ngoca' cereme kan anu ghâllu, yu. Yang banyak bicara, iyâ la kèng, iyâ nè cereme, ra. Ghâruwa palèng senneng ari'-bherri' sampèyan. Jhâ' sakejjhâ' la temmo bâdâ kopi, kèng sampèyan sala sakonè', tang, tang, tang. Aro ghu-lagghu, tang, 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 tang. Rè-sorè adâ la. Der, der, der. Temmo la ngerrok, tèdung polè. Ipaya ro sabât tamolo. Bânnya', kèng. Bânnya'. Èngghi neng, padâ makè Madhurâ padâ ghi. Bânnè ghun Gumelar malolo. Setiap daerah pasti seperti itu. Pas orèng pas ngoca', "Kenapa sih kalau perempuan kok banyak bicara, Ustaz?" Manfaatnya banyak. Kenapa? Karena yang akan menjawab pertanyaan anak itu pasti ibu, bukan ayah. Betul? Anapa guru-guru TK banyak perempuan? Karena yang banyak yang cerewet anak-anak. Adu, la èkabelli pentol la kana', ya. Èkabelli es ngara. Adu, la ollè 200 la dâteng mellè es. Alhamdulillah. Adu. Lebur, Pak. Ollè hadiah langsung entar ka es dong-dong. Alhamdulillah. Sip. Abulli polè, Pak. Allah, lebur mon na'-kana' iki. Iki andi' pèssè langsung lè-mellè. Persis bân embu'en. Bu'-embu' rè kabbhi mon andi' pèssè langsung ka pasar, langsung ka pasar. Bhender, aduh, ta' la kopa'. Ta' la bhender ongghu. Empèyan onèng, pernah ngèdhing empèyan penelitian di Jepang, saya pernah baca di artikel itu, kenapa wanita Indonesia itu kok boros-boros? Onèng empèyan. Karena setiap ke pasar, dia itu tidak tahu apa yang mau dibeli. Dhâddhi, empèyan entar ka pasar Balung, ghuru empèyan neggu' pèssè, ta' ètemmo apa sè èbelli, ro. Pèssè bânnya'. Dhâddhi, apa sè èabâs, langsung èbelli. "Ini berapa, Pak?" "Anu, anu, Pak." Ya, lekkas tadâ' pèssè. Betul, betul. Mèrèng makè songko'. Allah, sè dinna' jilbab pan-mapan. Ya songko' sè dinna' ta' ètemmo bârnan. Ka', pasabbhâr. Pasabbhâr, Ka'. Neng-neng, bân. Termaso' sorghâ empèyan, Ka'. Termaso' sorghâ empèyan, Ka'. Terlancar rejekkèna empèyan. Bâdâ ceramah Ustadz Abdus Somad. Bâdâ orèng minta doa. Doa, "Doakan saya, Ustadz," èko. Pas bi' Ustadz Abdus Somad èdu'aaghi, can, "Semoga Anda dan istri Anda masuk surga," èko. Pas neng-neng ta' ngoca' amin. "Loh, kenapa kok ndak amin?" "Saya masih mikir-mikir, Ustadz." "Kenapa?" "Jadi istri masih masuk juga bersama saya lagi di surga." Iyâ, pas ngoca', "Huh, ndak mampu, Ustadz." Ndak mampu, Ustadz. "Kenapa?" "Aduh, saya di dunia sering dimarahi, Ustadz. Masa di surga mau dimarahi lagi?" Dan bapak-bapak, "Aduh, ampon, Ustadz, mèrèng songko', Ustadz. Masa maso' sowarghâ ghi' mèrèngnga polè songko'." Tap, wa awas. Wala awas, wa, oca' awas. Engko' lè yara, ara ko' molèya marèna. Racon bhâi Kè Musleh, racon dâremma jhâ' engko' apa, sè ta' tao karassan apa. Dinah bân Coni ko' molèya marèna. Saya cuma bercerita, itu Ustadz Abdus Somad yang bercerita. Dhâddhi ghulâ noro'aghin, dan ternyata memang benar, ko'. Ngètèk kakè lakèn. Duh, Apolong bân rèya polè. Ente neng, neng, neng. Pak, pengumuman. Kok tèmbhâng Yara? Di akhirat, di sorga itu sudah tidak ada kata-kata yang tidak ada gunanya. Pertengkaran sudah tidak ada. Yang ada adalah persaudaraan. Duh, mèsem. Mara bân ghi' ngoca' awas polè ka ko'. Bân ngèdhing kabhâr, Pak. Jhâ'èpon binèna empèyan nèka mon maso' ka sowarghâ, nèka raddhinna bâgi raddhinan bân bidadari. Dhu asik. Ya, Pak, la asik kan, Pak. Acora' ya awas polè, ya, Pak. Arè marèn, marèn, marèn molè. Pas ngoca' ka lakèna, "Ngèdhing." Engko' makè lèbât towa dâ' iyâ, rè. Makè lèbât jhubâ' ngarè, rè. Ngèdhing. Engko' ghu-lagghu raddhinan bân bidadari. Sè lakè' pas ngoca', "Bilâ jârèya, Lè'?" Sanna maso' sowarghâ. "Bilâ ghi' abit?" Mara la ka bhângka kadhâbân nèko. Ambu, Pak. Ambu. Ambu, Pak. Duh, tabu sakè' ko', Pak. Sih, wahai para bidadari. Sih. Ghu-lagghu padâ maso' sowarghâ, amin. Pas nèng-onèng rèng Gumelar, pas nyapa ka engko'. Sih. Assalamualaikum. Salam. Ko, ma' cè' raddhin sapa, rè? Gumelar, Kè. Oh, Gumelar, èngghi, sè segghut ghighirân. Enten, Kè, pon, nèko. Ma' raddhin sanèka, sampèyan. Sesuai dengan informasi yang sampeyan berikan dulu, bahwa ternyata memang kami lebih cantik daripada bidadari. Ya. Alhamdulillah. Mon nèka ghulâ setuju karena bâdâ katerranganna. Kèng mon rowa ko' ta' patè setuju. Bâdâ orèng pas ngoca', "Perempuan itu adalah sorga dunia." Biyah. È dimma bâdâ sowarghâ ngo'-morongo'? Ta' patè setuju jâ' ko'. Kèng mon pendamping hidup, iya. Yang akan membawa kita ke sorga, iya. Mon sorga, luar. Rèng binè' nèka, Pak, anapa ma' segghut ngo'-morongo', terro onèng sampèyan? Lesso. Lesso. Ra-kora, orèng binè' apa orèng lakè'? Sa-sassa. Allah, sa-sassa rèng binè' kèya? Atana'? Ya, ma' ta' lessowa. San la haid embiyan, haid pertama lesso ta' lesso? Kanteng nyoroteng. Lho, sakè' kabbhi. Wa' sakè' kabbhi ko'. Paghi' pangandung bân biyan. Ngandung nèka lesso. Wa' lesso jâ'ân. Lahèr sakè'. Sakè'. Ma' endâ' ngandung polè. Sapa ngoca' nyaman ro kèra? Ma' cè' genna'an bân, yo. Nyaman. Ya Allah, enjâ' ta' èberri'na hadiah. Wuh, nyaman nèko. Tao, iyâ ngarang. La tennang, Ka', nyaman, Ka'. Bhunten, Ka', ta' kèra ghighir sampèyan, ta'. Tapi, maaf, Pak, laki-laki itu memang harus kuat, strong. Kenapa? Yang disediakan rumah sakit itu ternyata rumah sakit ibu dan anak-anak. Tidak pernah saya mendengar rumah sakit ayah. Rumah sakit bapak tidak pernah ada. Yang ada hanyalah rumah sakit untuk ibu dan anak. Tapi rumah sakit ayah tidak ada. Berarti apa? Pertanda bahwa kita harus kuat, tidak boleh sakit. Kenapa? Karena tanggung jawab kita besar. Besar. Wahai para ayah, semoga Anda sehat. Amin. Semoga Anda kuat. Amin. Saya tidak kuat, mau turun. La ambu ko' la marè adu'a rèng sabhârâng la. Ghi' la malolo korang kèra kan ludruk apa bân, yu? Berapa menit lagi? 1 jam lebih. 1 jam lebih lah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Aduh, Allah, sampè' sobbhu, bah, orèng patè' pamolèya. Manakala ada kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mas Banser, terima kasih. Sampean sudah menjaga kami. Alhamdulillah. Pak Tentara, terima kasih. Anda semua mengamankan tempat ini, semoga sehat Anda. Bu-ibu, seppo-seppo, sakalangkong. Embiyan ghi' hadir, embiyan, alhamdulillah, luar biasa. Mon sè dâ-ngodâ, ya sakalangkong kèya. Tanpa Anda tidak rame. He, pa'-bapa' sakalangkong, bâjâna entar ka sabâ, embiyan bâgi entar ka pangajiân. Mandhâri sapora kabbhi dusan nèka. Lancar rejekkèna, amin. Aduh, jhâ' biyasana ka sabâ entar pangajiân. Alhamdulillah, bâdâ salèr po, Bapak, ya. La ta' mèlo korsè. Allah, Bu, Ibu, ya Allah. Sakalangkong, Bu. Ya Allah. Ma' pas bâdâ è bâbâna kan ghedhâng, ya. Sènga' ètoronè Nyi Roro Kidul, ya. Oh, saka'dinto. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.